Amok nga oray sangay balikas ni Isabel. Sikat ayayatan na. Joshua, Bueno, sigudan nga adta nagkinawatan nyo. Ngam, iliblimod nyo lang kanyak. Diretsanak man, Jacob, ha? saan nakakasta kita ti tao, Joshua? Jack basta adaywan ni Isabela kaslaawan ang yaman na. Noadan nagkinaawatan mi. Kaya't kalangay ka ni ti gundaway. Barang no day tatagbalin adalan ni ti panagbalbali mo. Lastog ka! Joshua, binatak mo mutan ti baso. Agyawan ka, tabaso lang ti binitak ko. Sa nga di tarupan, ti binulak ko.